Akt czwarty. Scena pierwsza. Sala w zamku Kirkora. Uczta. Przez okna widać błyskawice. Grabiec ubrany jak król siedzi na pierwszym miejscu. Balladyna, kostryn, szlachta, służba zamkowa, chochlik, iskierka stoją za krzesłem grabka. Zdrowie jasnego króla. Podziękuj, ministrze. Król dziękuję. Mój błaźnie, każ, niech pieczomistrze przynoszą nowe danie. Już kuchta zamkowy nie ma nic na półmisek prócz cielęcej głowy. Lecz ta niedopieczona na królewskim karku. Widziałem dwa chodzące pawie na folwarku. Upiec je i dać na stół. Ja poczekam na nie. Służba, przed jasnym królem na ostatnie danie postawcie złotnikami napełnioną tacę. Biorąc tacę złotniki, rozdaje chochlikowi skierce, a potem sam napełnia kieszenie. Ministrze, za rok usług z góry ci zapłacę. A nie drzyj tak poddanych. Tobie, miły błaźnie, za 1000 żartów. Złotnik, spraw nam śmiechu łaźniu. Sobie także za ciężkie płacę panowanie. A to mi schowajcie jutro na śniadanie. Honor to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek i stoły. Pijcie, panowie. Chłopcze, siedź spokojny, na Boga. Patrzą, odgadną, zginiemy. Pijcie, panowie. Panie chrząszcz z jemioły, pij waść. Dlaczego pan gryf siedzi niemy? Proszę wynaleźć wesołą rozmowę. Mówmy o herbach. Ja mam w herbie króla złote trzewiki, koronę i głowę. Ja mam 2 trzaski. A ja mam 0,5 ula. A ty, grafini? Ja? Pani, wszak byłaś księżniczką możnej Trebizonty. Proszę, najświętsza panno. Co ty narobiłaś, książąt na ziemi? Miałaś aśćka grosze? Ja? O, wspomnienie! Wuj nielitościwy wygnał mię z państwa. Zagrabił dzielnicę. Przez niego bracia moi królewice zamordowani. Proszę, co za dziwy! Kto by uwierzył? I mnież odmówicie wiary? Nie proszę o pożałowanie. Ach, ja szczęśliwsza, ja uniosłam życie. Lecz matka moja... Matkę moją, panie, zamurowano w pałacu Framudze. Biedna starzyzna. Ale ja was nudzę opowiadaniem tego, co mnie boli. Proszę pić, proszę. Gdzie krajczy? Pod stoli. Niech daje wina. Wy czar dolewajcie, bądźcie weseli. Stój! Matko! Puszczajcie! Gdzie ja się skryję? Wdowa wpada przebijając się przez służbę i staje wśród sali. Dygając pomięszana. Kłaniam pięknie, moi rycerze. Córko, ha, to się nie godzi zapomnieć o mnie. Co się babie roi? Co to za stara kobieta? Wy młodzi hulacie? Dobrze, ale też o matce warto pomyśleć. A to mnie jak w klatce zamknięto. Stara czeka, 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 a nie przysłała kawałeczka chleba. A to głód, córko. A przynajmniej mleka kropelkę dajcie. Wszak tu manna z nieba padać nie będzie dla biednej staruszki. Co to się znaczy? To jakaś szalona. A daj mi, córko, te złote dzbanuszki. Matce się pić chce. Czemu tu wpuszczona ta stara? Wziąć ją. Idź z Bogiem. Mój królu, to obłąkana. A powiedz, matulu, do twojej matki, nie nazywaj stara, stara, ta stara. Wziąć ją, wyprowadzić. Jaka to chłopska maszkara. Dajcie jej pokój. Trzeba ją posadzić z nami do stołu. To mi to, pan dobry. Widzicie, dajcie ławkę, niech usiędę. Tak, tak, tak trzeba, mój rycerzu chrobry, czcić starą matkę. Czy to ja uprzędę piękniejszą sobie suknię z pajęczyny? To wina mojej kwoczki Balladyny, że ja w łachmanach rada czy nie rada
Niech się nie dziwi żaden z was acanów, że od... Nie złoto, lecz kilka łachmanów ze starych kości na proszek opada. Proszę wybaczyć córce mojej. Piekło! Jak tu wpuszczono tę żebraczkę wściekłą? Powiedz, jak weszłaś do złotych pokoi? Ja ciebie nie znam. O święci anieli, nie znasz? Ty matki nie znasz? Matki twojej? Uszy królewskie weseli, taki rozchowór. Powtórz, córko śmielej, ty matki nie znasz? Twojej własnej matki? Czy wy ją znacie, panowie? Powiedzcie, co to za wiedźma. Świećcie mi, ach, świećcie niebieskie gwiazdy, wy mi bądźcie świadki, jeśli z was który ojcem. A ty, jędzo, ach, okropnico, córko, to ja ciebie nie znam. Każ, niech ją za wrota przepędzą, szczeka za głośno. Urodziłam z siebie trumnę dla siebie. O Boże, mój Boże! Służalce, na znak dany przez Kostryna, chwytają za ręce wdowę. Puszczajcie, córko! Niech pomyśli. Córko! O córko, pomyśl! Ale tam na dworze ciemno, deszcz pada, a piorun pod chmurką czeka na siwy mój włos, by uderzył. Patrzaj przez okno, grom nie będzie wierzył, jak mię zobaczy samą w taką burzę, że ja nie jestem jaką zabójczynią, co się po nocy błąka. Ciągną ją na znak gniewliwy balladyny. Powiem chmurze, niech bije w zamek gromem. Nie targajcie, ja pójdę sama. Świat teraz pustynią dla starej matki. Chleba kawał dajcie. Bodaj cię chleb ten zadławił, zadławił. O, nie targajcie, bo i tak podarta sukienka moja. Wiatr się będzie bawił z łachmanem starej matki. Oto czarta córka, nie moja, nie moja, nie moja. Wychodzi, wyprowadzona przez służbę. Czemuście smutni? Wszak pod uczty koniec ludzie szczebiocą, co język przyniesie. A wy milczycie jak w zamczysku zbroja? Co to za tentent? Przybył grafa goniec. Niech wejdzie. Jakie od męża nowiny? Pan graf pozdrawia. A kiedy z powrotem? Burza go w bliskim zaskoczyła lesie. Konie ognistym przerażone grzmotem grzęzły po bagnach. Sosny się jak trzciny gieły z okropnym hukiem i łoskotem. Nie można było dotrzeć do zamczyska. I pan graf czeka w pustelni kaceli, aż się ta burza wygrzmi i wybłyska. Co żeście z panem nowego widzieli? Pan graf pomyślnej dokonał wyprawy. Zaledwieśmy wjechali w gnezdnieńskie ulice, koło czerwonej bramy spotkaliśmy orszak rycerzy uzbrojonych. Na ich czele popiel jechał konno. Koń jego dumny piął się nieraz i zawieszał w powietrzu żelazne kopyta nad głowami pokornie klęczącego ludu. Wtem Kirkor, któż by myślał, Kirkor samo trzeci, chwyta dłonią koniowi królewskiemu cugle, krzycząc: srogi tyranie, trzema zabójstwami doszedłeś aż do tronu, idź w piekło. To mówiąc, mieczem rozciął przyłbicę ukoronowaną i za szaty chwyciwszy podniósł, wstrząsnął trupa i ludowi pokazał. Lud zrazu oniemiał, potem w niebo ogromnym uderzył okrzykiem. Nie można było wiedzieć, pochwalał czy ganił. Nagle się cały ku nam rzucił szumną falą. Chwila, a już nas jako trzy maleńkie mrówki zalał, strzaskał, zdruzgotał. Kirkor jedną ręką trzymał trupa, a drugą swój miecz zakrwawiony, my zaś, jego rycerze, pełniąc rozkazanie, mieczów nie dobywali. Wtem tłok ludu jako bałwan rzucony wiatrem zniżył się kolanem przed olbrzymią postawą Kirkora i wołał: niech żyje ludu mściciel! Kirkor, król, niech żyje! Co mówisz? Kirkor królem? Racz końca wysłuchać. Gdy lud głosił go panem, Kirkor miecz błękitny w trupie ocierał szacie. Widać, że głęboko dumał, jakimi słowy myśl wyrazić zdoła. Na koniec rzekł: o lachy,
Ja, nieznany rycerz, nie mogę przesławnemu władać narodowi. Co mu czynił, czyniłem nie dla wyniesienia. Głowy mojej czyniłem to dla szczęścia ludu. Jam stworzony do ciszy wiejskiej i prostoty. Dla mnie za ciężką nawet była godność grafa. I zniżyłem ją szczeblem, pojąwszy w małżeństwo zamiast jakiej królewny ubogą chłopiankę. Ona zamiast herbowych znaków połączyła z herby moimi dzbanek pełny malin. Ona niepodobna królowej. Ani państwa pany zechcą chłopianki dzieciom na przyszłość podlegać. Niegodne kłamstwo, kłamstwo, to kłamstwo. I dalej Kirkor tak rzecz prowadził. Ogłoście po kraju bez królewie. A kto się na zamku pokaże uwieńczony prawdziwą koroną popielów? Koroną, w której znany brylant żmije oko między dwoma rubiny na trzech perłach leży? Tego królem obierzcie. Lud zgodnym okrzykiem przyzwolił na tę umowę i osierocony czeka, aż się ukaże król, dziedzic korony. Czemu ci ludzie patrzą na mnie, gawrony? Klękajmy wszyscy przed tym ukoronowanym. On królem. Co? Ja królem? Gdybym nie był pijany, upiłbym się z radości. Los głupi jak rura. Wyskoczyłbym ze skóry, gdyby moja skóra nie była teraz skórą królewską. Żyj długo! 100 lat, 100 lat żyć będę. Wziąłem skórę drugą jak wąż, jak wąż. Panowie, mam oko z brylanta. Puściłbym się po sali z grafinią kuranta, gdyby nie godność, prawda? Która siedzieć każe. Tak się w mój tron złocisty królowaniem wrażę, że nie oderwą ludzie od tronu człowieka. Proszę, co za dziw! Słyszysz, jak burza się wścieka? Dzwonią deszczowe rynny. W tej okropnej burzy słyszę głosy płaczące. To krzyk nocnych stróży. Nie, to są jakieś głosy inne. Jęk ze świata umarłych. Lej mi wina. Wszystko to się splata, żeby chyba się powiesić. Teraz po obiedzie trzeba wymyślić wesołą zabawę. Każcie tu wpuścić kuchenne niedźwiedzie, co kręcą rożnem, niech tańczą. Kulawe! Pan graf postrzelił je. Więc ty, ministrze, weź moje berło wierzbowe i na nim graj, jak na dudzie. A zatykaj bystrze dziurki palcami, jeśli pomysł nowy, darzący prosto ku uszczęśliwieniu przyszłych poddanych, wypsnie ci się z głowy przez głupie wrota. Słuchajcie w milczeniu. Graj! Co grać, panie? Kładź palce na dziury. To berło z mojej wykręcone skóry wie, co ja lubię. Graj! Ja do wtoru zawołam echa ciemnego boru. Co rzecz widziały. Obie kocha pan, obie wzięły dzban. Która więcej malin zbierze, te za żonę pan wybierze. Ha, ha. Co to się znaczy? Kto śpiewał i taką pieśń skończył śmiechem? Cyt, to przywidzenie. Kto śpiewał? Proszę, graj, a ty, kostrynie, patrz w twarze ludzi. A jeśli dostrzeżesz, z których ust wyjdzie pieśń, powiedz, obmyślę, co z tym człowiekiem stanie się. Dudarzu, zagraj mi jeszcze wieśniaczą balladę i obudź echa wiszące nade mną w kopule sali. Objaśnić pochodnie. Tobie szatan stróż włożył w rękę nóż. Siostra twoja rwie maliny, a ty nóż twój siny poczerwieniał krwią. O! Przestań! Grafini mdleje! Nie! Ja żywa. Śpiewajcie. Jeszcze. Objaśnić pochodnie. Na twej czarnej brwi niby kropla krwi. Kto wie, z jakiej to przyczyny, od maliny lub kaliny może. Ha. Dalej. Co znaczy takie obłąkanie w oczach grafini? Czy prosta piosenka, którą wieśniacy przy grabionym sianie nucą na fletniach, tak ją biedną nęka? Dalej.
Obudźcie tę kobietę bladą. Ona zasnęła i śpi z otwartymi oczyma. Pani! Rozkaż, niech ją kładą w gorące łoże, skościała jak drewno. Co ze mną było? Jakie okropnymi sny przerażona. Słuchaj ty, ja pewno gadałam we śnie. Czy we śnie gadałam? Nie. Bogu dzięki, ale gdy ja spałam, wyście musieli rozpowiadać głośno o czym okropnym? Proszę, pijcie. Widzę, że lepiej zrobię usiadłszy za krośno niż przy pucharach. Przepraszam, panowie. Za co? Przepraszam i bardzo się wstydzę, że byłem zasnął. Zamku, pana zdrowie. Zdrowie, Kirkora! Poczciwy, poczciwy. Zamiast panować, woli jeść maliny. Każcie, niech jaki leśnik lub myśliwy pójdzie do boru i malin przyniesie. Straszne zachcenie. W podzamkowym lesie muszą być słodkie maliny i duże. I smakowite, skoro Kirkor woli dzban takich malin, niż meszty papuże i płaszcz królewski. Każ, niech nam pod stoli malin dzban poda na pokosztowanie. Odwagi. Nic się gorszego nie stanie. Słyszałam echa grobowych rozwalin. Ujrzę, czy więcej prócz słów, co wyrzucą wzruszone groby. Malin, dajcie malin. Pokazuje się cień białej Aliny z dzbankiem malin na głowie. Czułam cię dawno w powietrzu, a teraz widzę, jak błyszczą oczy twoje, biała. Ja się nie lękam, widzisz? Ale ty się nie zbliżaj do mnie. O czym ona gada? Mów ze mną przez stół. Niech mi jaki człowiek da rękę, ja się boję. Czy słyszycie, jak ząb jej dzwoni o ząb z przerażenia? Idź, potępiona. Odnieś, skąd przyniosłaś ten dzbanek pełny czegoś, co się rusza. Jak to, co w grobie. Czy powieszonego na zamku wieży przed latami trupa cień padł do sali i stoi na nogach, nie oddychając? O! Precz, widmo białe zarżniętej. Jaka woń malin, czujecie? Powietrze pełne malin. O! Umieram. Wody! Hej, wody! Ja szaty rozdzieram. Lejcie tu, na pierś. Niech służebne w niej dą. Wchodzą kobiety. Wynieście panią. Wynoszą balladynę. Raczcie wstać od stołu. Pochodnie gasną. Napełnia ohydą ten stół splamiony. Resztki chleba, wołu. Czy chcecie rzucać ogryzione kości wzajem na siebie, jak czynią Duńczycy? Proszę do komnat. Wy stoły wynoście, wy z pochodniami poprzedzajcie króla, gdzie dlań usłano w pobocznej wieżycy łoże puchowe. Jutro się rozchula zamek i będzie wesoły jak wczoraj. Lecz na dziś dosyć. Panowie, spać pora. Proszę porzucać puchary i ławy. Jak ciężko lachy odpędzić od strawy i od napoju. Wiszą by pijawki na uszach dzbanka przy muzyce czkawki. Podczas tej mowy wynoszą stoły. Grabiec wyprowadzony przez służbę z pochodniami. Za nim wszyscy biesiadnicy i kostryn wychodzi ostatni. Scena druga. Las przed celą pustelnika. Burza trwa. Pustelnik i Kirkor. Chroń się starczy do celi. Burza tobie z głowy okradnie siwe włosy. Ludzie i zdarzenia kradną. Słodziej płaszcz zedrze, a nędza koszulę. Trzeba wszystkiemu zbrojną ręką się opierać. Lecz smucisz się za wcześnie, bo ja ci przysięgam, że zginę lub skradzioną koronę odzyskam. Oto choć bliski domu mógłbym za godzinę z ust żony pocałunków tysiąc wziąć na drogę i napić się jak ptaszek w różanym kielichu, dziobiąc rosy perełki. Wolę tej rozkoszy zaniechać, a do gnezna zaleciawszy nocą lud zebrać i obwieścić wszystkiemu gminowi,
jakoś ty, dziedzic prawy, bezcenną kradzieżą dobra twego postradał. Potem zaś trębaczom każe głosić po kraju i mieście, że kto się o tron Lachów zgłaszając pojawi na zamek, uwieńczony prawdziwą koroną popielów, temu ja fałsz zarzucam. Takiemu na czole mieczem wypiszę słowo zasłużone złodziej. Módl się więc za mnie starcze, aby mi Bóg żywy dał zwyciężyć na szrankach. I czekaj z powrotem. Niech cię Bóg błogosławi. Wchodzi żołnierz. Wsiadać na koń. Lotem trzeba spieszyć do Gnezna. Rycerz wychodzi. Słuchaj, ja ci radzę, wróć do zamku, odpocznij. Po dalszej rozwadze obaczysz, co przedsięwziąć. Ja starczę leniwy. Dzisiaj odrobić chcę całą pańszczyznę. A odrobiwszy całą, żyć szczęśliwy z drogą małżonką. Całą ci ojczyznę włożę na barki, a gdy będziesz dźwigał rzeczy i ludzi, to ja się zakopię w zamku spokojny. Niechby mi dościgał sad owocowy, niechbym mały chłopię, dzieciątko moje, na rękach kołysał, o to się modlę. Ty mi zaś co roku z tronu do chaty listy będziesz pisał. Niechaj raz na rok spadnie mi z obłoku biały gołąbek i pod skrzydełkami przyniesie powieść pełną tych wielkości, co budzą uśmiech i sen pod lipami, dają smaczniejszy. Król mi pozazdrości żony i dziecka, i lipy i chłodu, i snów pod lipą, i złotego miodu. Żegnaj mi. Żegnaj, nim słońce zaświeci, będę w stolicy. Hop, hop, na koń, dzieci. Kirkor wychodzi. Słuchać tętent oddalających się. O Boże, Boże, wolę, niech do Gnezna wraca, niżby miał do tych piersi szlachetnych przycisnąć krwawą swoją małżonkę. Bo gdybyś ty nigdy nie znał, Kirkorze, z jakiej matki się urodzą dzieci twoje. Bo gdyby za pierwszą nagrodę Bóg uczynił cię wdowcem, niźli ojcem uczyni. Słychać głos wdowy. Biedna ja, biedna. Co to za wołanie tak pełne płaczu? O, biedna ja, biedna. Wdowa wchodzi jak ślepa, szukając drogi ręką. Jakaś kobieta, jak łachman w łachmanie, w noc tak okropną, ślepa, sama jedna. Skąd moja matko? Matko, o na Boga, tak nie nazywaj, córko niegodziwa. Matka? Psia matka. Skąd idziesz, uboga? Ja nie uboga. Siwa, siwa, siwa jak gołąbeczek. Nie wiesz, co się stało? Grafini, moja córka, wielka pani, a ja na wietrze z głową taką białą mówię piorunom, bijcie, bijcie we mnie. I nie chcą słuchać. A w zamku zebrani pijaki sobie winszują wzajemnie, że córka moja pije. Wielka pani, czy ty rozumiesz? Ma zamek i wieżę, grafini. Jak się córka twoja zowie? Zowie się córką, ale ja nie wierzę, ażeby ona miała oczy w głowie, oczy co płaczą. W taką zawieruchę, w takie pioruny, na deszcz wygnać matkę? Co ją karmiła, co piersi ma suche starością suche, a włos taki biały, jak co świętego. Chodź pod moją chatkę, ty drżysz zimna, chodź. I zamek cały do niej należy, wielki jak pół świata. Widzisz? Grafini. Chodź. Tu będę czekać. Czy córka moja wie, gdzie twoja chata? A kto wie? Może jak pies zacznie szczekać na jaki łachman, to wspomni o matce i każe szukać po świecie. Być może, wszak Bóg ma litość. Chodź, przepłaczesz w chatce tę noc burzliwą, a gdy błysną zorze, ja cię powiodę do wielkiego króla i do nóg się rzucisz, błagając o litość i... Powiem jemu, ja, biedna matula, do nóg się rzucam. Królu, złoty panie,
Każ córce, która ma złota obfitość, niechaj mnie kocha. A król z tronu wstanie i zaprowadzi mnie do serca córki. Wiesz ty, za szkaplerza sznurki wieszałam się na sośni skrzypiącej. Za gardło. Drzewo się łamało. Głupia, ślepa, wybrałaś gałązkę umarłą. Gałązkę, córkę drzewa. Żelazna gadzino, nie zlitowałaś się ty matki wdowy, a ja by żyła chleba okruszyną w twoich pałacach. Niechby twoja ręka sypiąc gołąbką w trawę żer perłowy nie odganiała od pszenic ziarenka zgłodniałej matki. Wygnać w las, na burzę, wypędzić matkę. Upadłam w kałuży i grom czerwony wyjadł z powiek oczy, wyjadł do szczętu. Oślepłaś? Mózg toczy okropna ciemność. Miałam przed wieczorem tyle światłości, że mogłam zaborem rozróżnić białe słońce od księżyca. A teraz? Jak to? I ta błyskawica nie świeci tobie? Wzrok ludzi nie strzeże od Boga ręki. Co mi dziś po wzroku? A wiesz ty, że ja teraz wierzę, a nie wierzyłam dawniej, że co roku ptaszki jaskółki, nim pójdą za morze, stare, zgrzybiałe, biedne matki duszą. Tak, ludzie prawdę mówić muszą. Żebrząc po świecie piosenkę ułożę, groszową piosenkę o jaskółkach czarnych, co duszą matki. Proszę, w ptaszkach marnych taka nielitość, wygnać matkę starą, głodną, na cztery wichry targające za siwe włosy. Poczciwych tysiące padają na tym świecie złych ofiarą. Gdybym ja ciebie wziął za nieszczęść świadka, to i ty matka, i ty także matka, nie pójdę z tobą, bo się będziem kłócić o piękność imion naszych córek. Moja, ach, gdybyś ty mię z grobu chciał ocucić, wołaj balladyna. Pójdę szukać zdroja i pić jak wróble, zdzierając główkę do Pana Boga. Dzięki mu dał wody. Stara miała jedną krówkę i chacinę i ogrody i dwie córki. Po kraju całym szukać każę tej matki i okropny sąd wydam na dziecko. Scena trzecia. Noc. Błyska. Sala bez światła w zamku Kirkora. Skierka i Chochlik wychodzą z drzwi, którymi wyprowadzono po uczcie Grabka. Nasz pan usnął tam na wieży i śpi głęboko. Ja lecę. Nim się ta burza uśmierzy, kąpać się w błyskawicach. Ja wyprawiam hece w stajni, gdzie nad wrotami nie przybito sroki. Czy wiesz, że na tej wieży puchać jednooki zaprosił mnie na ucztę? Będzie patrzał krzywo, jeśli pogardzę udem zadziobanej myszy. Ja matkę bociana siwą lecę nakarmić. Nie słyszy na prawe ucho i ślepa. Wczoraj od chłopskiego cepa uratowałem niebogę. Polecę, czekać nie mogę. W taką burzę biedna stara może z przestrachu umarła. Co to za stuk? To burza drzwi zawarła. Cyt, ktoś idzie. Jakaś mara w bieli. Przez okno wylecę. Wylatuje przez okno. Za nim, na koniach w zamku wyprawować hece. Scena czwarta. Sala taż sama. Balladyna sama wchodzi w nocnym ubiorze, z nożem w ręku. Nie mogłam spać. Nóż leżał przy mnie. Wzięłam. W koszuli wstyd. Gdyby cię kto zobaczył w koszuli z nożem w ręku, jak tu ciemno. Idzie ku wieży. Cyt. Jakiś szmer? Wiatr mi zagasił świecę.
To przywidzenie. Nic nie słychać. Zamek cały głęboko śpi. Lecz jeśli śpi ten człowiek z otwartą tak powieką, to co? To co? Jeżeli dziś nie zrobię rzeczy, jutro żałować będę. Wiem, żałować będę. Wiatr zamknął za mną drzwi, a ja myślałam, że jaki ciemny duch zamykał za mną. I dotąd nie spojrzałam w tamtą stronę, jakbym się bała spotkać z czym okropnym. Ogląda się. A widzisz? Nie ma nic. Nic nie ma. Ciemne powietrze, mgła, żadnych nie widać mar. Wszelki duch Boga chwali. Jaka to była błyskawica czerwona. Jak wszystkie ściany widziałam białe. Cyt. Nie słychać nic. Spiesz się. Lecz jeśli żar błyskawic lunie na moją twarz, gdy będę z nożem stała nad nim, to co? Ogień pokaże tobie miejsce, gdzie masz uderzyć. O, błyskawice! Stwórzcie czerwony dzień na łonie nocy. Bądźcie mojego czynu słońcem. Idę. Wychodzi na wieżę. Scena piąta. Sala taż sama. Kostryn wchodzi zbrojno zdobytym mieczem. Drzwi otworzone. Teraz mnie, Fortuno, prowadź. I pomóż ze złotego cielca, jak Jazonowi, złote obciąć runo. A ja przysięgam, że choć syn wisielca, będę na tronie jako syn książęcy. Dziś sługa gorszych, jutro pan tysięcy lepszych ode mnie. Cyt. To puchacz huczy na wieży zamku. Idźmy na drabinę, wszystko gotowe. Mam pęk cały, klucz od bram zamkowych. Płachtami obwinę konia podkowy i z ową koroną w pochmurnej nocy jak duch czarny zginę. A co nad wszystko, z cudzołożną żoną rozbrat na wieki. O, szatanie, prowadź! Chce iść na wieżę i we drzwiach spotyka się z powracającą balladyną. Kto to? Cofa się z przestrachem. Ja. Sama w ciemnościach? Co znaczy? Słyszałem jakiś jęk. Szedłem ratować. Przynieś mi światła. Niech światło zobaczy, jak ja okropnie muszę być czerwona. Skończyłam. Kogo ty ratować chciałeś? Już zdaje mi się, że ta burza kona ustało błyskać. To i ty słyszałeś ten jęk okropny? Aż tu było słychać. To dziwne. Kiedy przestawał oddychać, raz westchnął. Idź ty po światło, Kostrynie, idź na dół. Dziwnie krew pachnie ode mnie. Stało się, stało. Teraz nadaremnie żałować rzeczy. Stało się, przeminie. Z nas wszystkich kiedyś będą takie trupy. Świecy. Mój cały zamek zabłysk świecy. Wszystko śpi w naszej ceglanej fortecy. Nawet zgasły latarniowe słupy przy bramie zamku. Czy służbę rozbudzić? Nie budź nikogo. Musiałam zabrudzić ręce po łokieć. Dziwną pachnę wonią. Wzięłaś koronę? Nie, stój. Pójdę po nią. Ja się nie lękam. Wiem, gdzie stoi łoże. Wychodzi balladyna na wieżę. Straszna odwaga. Omal tobie, Boże, nie podziękuję, że mi ona kradnie czyn ten okropny. Chciałbym na jej czole zobaczyć, jaką barwą lwica bladnie. Balladyna wraca bez korony. Próżno w ciemnościach ma całą postolę. Ten stół miał jakieś rysy zimnej twarzy. Może to nie był stół? Ty stój na straży. Ja pójdę szukać. Stój, nie idź. Wszak ja się nie lękam siebie. Nawet nie żałuję. Kostryn wychodzi na wieżę. Ja wiem, że zwykle lachom żal po czasie zawraca głowy i sen ci chytruje. Może się teraz trup czerwony snuje przed ludzi śpiących oczyma. A oni przez sen żegnają krzyżem cichą Marę.
schodzi po wschodach, jak te szczeble stare trzeszczą. Do Kostryna, który wchodzi z koroną. Znalazłeś. Ty coś trzymasz w dłoni? Tak. Daj. Nie, nie, nie. Nie zbliżaj się do mnie, bo będę wołać ratunku od ludzi. Stój tam. Co znaczy? Mówisz nieprzytomnie. Stój tam, bo krzyknę, zamek się obudzi. Stój tam z daleka, aż w tobie przeminie ta myśl. W powietrzu ją czuć. O, Kostrynie, chciałeś mnie zabić? Serce twoje biło głośno, jak moje bije, gdy zarzynam. Jeślim to myślał, na wieki przeklinam ów zakąt mózgu, gdzie się urodziło szalone dziecko. Chodź tam, do komnaty. A namówimy się po cichu razem, co jutro czynić. Doniosły mi czaty, że Kirkor wrócił do Gnezna, żelazem grożąc takiemu, co by się z koroną o tron upomniał. To nic. Będę miała ludzi i miecze, a za moją stroną będzie ta tłuszcza ludzi, omal cała karmiona w zamku. Kirkor nie poskromi złotego deszczu. Nic. To na dworze wróble świegocą. Jak to? Już dzień? Boże! Jak biała światłość, mdłomi, mdłomi, mdłomi! Idź. Prześpij szarą godzinę poranku. Ja sam obudzę, gdy słońce zaświeci. Staniesz w rycerzy uzbrojonych w janku. Jakoś to będzie... Wojsko nam się skleci. Daj klucz od skarbu. Będę mierzył garcem przekupne złoto. Skończ także ze starcem, co mieszka w celi. A nas tylko dwoje będzie wiedziało. Ty ciężarna. Troje. Jak to? I dziecko noszone w żywocie będzie wiedziało? Idź. W biednej istocie nieurodzonej taka tajemnica. Ty się najgrawasz? Jeśli by tak było, jak ty powiadasz, czy ja szalenica porodzić żywe? Lecz nie, będzie żyło. Dziecko nic nie wie. Niechaj moja lwica spać się położy i zbudzi się świeża do nowych czynów. W przyłbicy rycerza. Akt piąty. Scena pierwsza. Poranek na leśnej łące. Skierka i Chochlik. Jak po burzy ranek świeży. Byłem u matki Bociana i nakarmiłem. Ja na zamku wieży ucztowałem u sowy. Gdzie pani Goplana? Znów polecę po rozłogach, polecę łąką i borem. Kwiatki postawię na nogach, rozczeszę żyto na grzędzie, zatrzymam się nad jeziorem, zawołam: Labu! Labusie! I dwa goplany łabędzie. Po wód błękitnym obrusie przypłyną do mnie z ajeru. Garsteczką złotego żeru śnieżne ptaszęta przysypię. I znów lecę pod leszczynę, gdzie łania goplany szczypie błyszczącą deszczem krzewinę. I tęczę nad nią zawieszę, i róże nad nią rozwinę, i znowu dalej pospieszę na skrzydłach babki konika. Przypływa tuman mgły rannej, oświecony tęczą. Spod bramy kolorów wychodzi goplana. Chodźcie mnie uścisnąć, aniołki, bo goplana na wieki wam znika. O, zapłakane fijołki, róże moje, bądźcie zdrowe. Co ty śpiewasz? Niestety, niestety, piosenkę pożegnania. Jeszcze oczerety nigną się od jaskółek, jeszcze dnie wiosnowe. Polecę w okropną krainę, gdzie sosny i śniegi sine, gdzie słońce jak gasnący żar, gdzie księżyc jak twarz tych mar, co z grobu wychodzą na cmentarz. Anioł kar ze mną popłynie, krzycząc mi w duszy: pamiętasz o róż i malin krainie? Bądźcie zdrowi, bądźcie zdrowi! Poplątałam ludzkie czyny, tak, że Bogu Mścicielowi trzeba wziąć grom i upuścić na ludzkie dzieła i winy. My cię nie chcemy opuścić. Goplano! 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 Puszczajcie biedną wygnaną. Kiedyś wam o mnie zaśpiewa piosenkę obca ptaszyna, usiadłszy na gałązce płaczącego drzewa. Bądźcie zdrowi, moja wina, że wygnana w północ lecę.
Jeszcze ci w drodze poświecę, jak hajduk biegnąc z ognikiem. Dziś długim związane szykiem na północ lecą żurawie. Uczepię się tego wianka i w powietrzu się przepławię, jak biedna dziewic równianka w błękitne rzucona fale. O biada! O biada! O biada! Próżne żale. Tam szarfa żurawi spada na łąki błyszczące rosą. Gdy się żurawie podniosą, uchwycą się szarfy końca i w błękit polecą blada. Blada jak miesiąc od słońca, lekka jak liść, co opada. Lecz nad mury gnajzneńskimi lecąc, zaśpiewam smutne pożegnanie ziemi. Scena druga. Pod murami Gnezna wał. Kirkor zdobytym mieczem, ze skrzydłami orlimi na barkach, wchodzi na czele wojska. Chorągwie rozwinięte, trąby grają. Kirkor do rycerzy. Człowiek, co się o berło lachów upomina, nie chciał wystąpić w szranki. Jak podła gadzina kryje się, a zebrawszy, co mówię, ten podły obietnicami złotym, zakupiwszy sobie mnogich stronników, rycerz z nieznanymi godby. Walką chce tronu władnąć i na moim grobie stanąć jako na pierwszym szczeblu królowania. Mnodzy rycerze nasi, niech nas Bóg ochrania od takiego szaleństwa i takiej ślepoty. Mnodzy nasi rycerze przeszli pod namioty jasnego oszukańca, lecz Bóg patrzy z nieba w serca ludzkie. Nam zdrajców przekupnych nie trzeba. Skoro przybędzie popiel, po którego w lasy posłałem trzech rycerzy, z orlimi hałasy, rzucimy się na złoty obóz samozwańca. Wy zamykajcie bramy. Niech z każdego szańca na pole walki patrzą mnogie samostrzały. Gdybym ja przegrał, zginął, to jeszcze te wały długo bronić się mogą. Niech wam siwe głowy przypomną chwilę strachu, że mur południowy najsłabszy, że tam trzeba postawić mur ludzi. Ale da Bóg, że miasto jutro się obudzi, wolny od zgrai łotrów. Zwyciężysz, Kirkorze! Jeśli Bóg da, ach, kiedyś ja przyłbicę złożę, kiedyś wrócę do żony, kiedyś ujrzę koniec krwawym sprawom królestwa i rozbojom. Goniec. Wchodzi goniec, kurzawą okryty. We trzech wysłani w bory nie przyprowadzacie pustelnika popiela? Okropność. Czy w chacie nie znaleźliście starca? Mów, walka nas czeka. W celi nie było starego człowieka, lecz na skrzypiącej gałęzi przed chatą trup jego wisiał na grubym powrozie z białymi włosy i z podartą szatą. Wicher się bawił i trupa kołysał jak stara mamka. Trąbić po obozie hasło do walki. Los jemu dopisał, do śmierci gonił nieszczęście i zabił nieznaną ręką. Serceś mi osłabił twoją powieścią, spraw się dobrze w boju. Mówisz, że wisiał? W pustelniczym stroju wisiał przed chatą. Na nieszczęsnym drzewie wrona krakała. Idźmy, niech w powiewie tańczą chorągwie. Idźmy, ścisnąć szyki. Nadzieja w męstwie, niech zaczną łuczniki. Scena trzecia. Namiot Balladyny. Kostren i Balladyna w zbrojach. Z hełmami zapuszczonymi wchodzą na scenę. Zostań w namiocie. Nie wychodź na pole. Bo jak przeczuwam, wkrótce Kirkorczycy walkę rozpoczną. Obóz jego w dole, a nasz na górze. Jak gniazdo orlicy. Wiele dusz stanie za chwilę przed Bogiem. Gdzie młócą żyto, tam plewy z omłotku lecą pod niebo. Stój za gumna progiem i nie rozplątuj znów na kołowrotku szczerosumiennym, zaplątanych pasem dziwnej przeszłości. Z okropnym hałasem idą do boju szyki kirkorowe. Królewiczątko moje,
Bądź mi zdrowe. Czy zwyciężymy? Siedź pani w namiocie. Niechaj cię próżność nie prowadzi w złocie na oczy słońca i na łuku w żądło. Bodajbyś cicho śpiewała i prządła szatę królewską lub śmierci koszulę. To albo drugie pewnie ci się przyda. Ha, ha, z proc lecą ołowiane kule. Patrz, jak kolczate. Hej, Jermku, gdzie dzida i tarcza moja? Bierze tarczę i dzidę z rąk Giermka i wychodzi. Jeżeli zwycięży, jak mu nagrodzę? W ziemi całej łonie nie znajdę kruszcu na zalanie gardła temu Niemcowi. Lecz jeżeli przegra? Jeżeli przegra, to się wszystko skończy chwilą okropną. Wszystko się rozwiąże jak straszna bajka jakiej czarownicy. Przegrała, w piersi przebiła się nożem. A nóż zatruty był jadem gadziny. Gdzie ta kobieta? Obaczyłam w lesie babę podobną do roztrzaskanego piorunem dębu. Kazałam potworze z krukami śmierć gonić za obozem i przynieść jadu czerpanego z węży. Stara kobieta w łachmanach wchodzi, podnosząc zasłony namiotu. Jesteś? Przyniosłam rożek ludomoru. Daj. I uciekaj do ciemnego boru. Uciekaj, mówię, stara czarownico. A spróbowawszy, na kim tego jadu, zapłacę tobie. Precz. Bo cię pochwycą rycerze mojej na rzece spławią. Ucieka stara kobieta. Okropna jędza. Włos by gniazdo gadu wisi w postronkach, a oczy się krwią jak zęby wilcze obroczone w ścierwie. Nóż ten zatruty piersi mi rozerwie, jeżeli w ręce męża wpadnę żywa. I serce moje bijące łką się jak żądło osy. Już po jednej stronie jadem zmazany okropnie poczerniał i zarumienił się rdzą, pozielenią. A druga strona jeszcze nie dotknięta śliną wężową. Czysta jak tasaki świeżo na krętym brusie pociągnione. Co słychać? Panie, wszystko zawichrzone na polu walki jak w burzliwej chmurze. Czy przegrywamy? Na Szańcowej Górze, gdzie rosną brzozy nad źródłem, widziałem grafa Kirkora. Otoczony wałem zabitych ludzi. Trzyma się i szecze jasną siekierą. Z czymżeś ty, człowiecze, do mnie przysłany? Donoszę ci, książę, że 200 ludzi przekupionych wczoraj przeszło na polu z szeregów Kirkona na stronę naszą. Jeśli się rozwiąże na lewym skrzydle łuczników gromada kupiona złotem, pole będzie nasze. Jeszcze nie przeszli. Opieszała zdrada gorsza niż wierność. Idź w bojową kaszę z łyżką żelazną. Jeżeli w nią wpadnie głowa jakiego wodza, będziesz panem. Rozumiesz? Można spoza góry snadnie podejść, zaskoczyć na plecy, czakanem ciąć w łeb stalowy. Idź. Bić i zabijać. Wchodzi drugi goniec. Lewe się skrzydło zaczęło rozwijać i pierzchać w Gnezno. Wkrótce walki koniec. Przy nas zwycięstwo. Dobrej wieści goniec niech ma zapłatę. Daje pieniądze. Czy wódz wrogów wzięty? Widziałem sztandar Kirkora zatknięty na małym wzgórku, gdzie rosną trzy brzozy. A trupów szaniec urósł tak wysoko około niego, że my pełni zgrozy ani wziąć wodza mogliśmy na oko, ani przestąpić umarłego wału. Jeżeliś pełny męstwa i zapału, jeśli chcesz kiesy po wierzchu pełnej srebra, idź na ten wzgórek. Niech ci trupie żebra będą drabiną, postronkami włosy. Idź i zabijaj. Co to są za głosy? A Kirkor? Zginął! Chowając nóż zatruty po jednej stronie. Miałam nóż gotowy. Winnam ci życie. Naczelników głowy niech kat pościna. Idź, wydaj rozkazy. Niech żyje wódz nasz, von Kostryn! Niech żyje wódz wasz, von Kostryn. Powtarzam wyrazy jak głupia sroka. Rzucę się na szyję Niemca i węzłem pocałunków zaduszę. Kostryn wprowadza poselstwo ze stolicy. Jeden z obywateli niesie na tacy złotej chleb i sól. Oto poselstwo z poddanej stolicy. Kazałeś wieszać?
Pierwsi buntownicy już zgromadzeni. Pod maczkową gruszę. A ta się cieszy, że do siego roku dwa razy będzie nosiła owoce. Do poselstwa miejskiego. Czego wy chcecie? Posłowie klękają. Aniele z obłoku, do ciebie serca narodu sieroce wznoszą się wszystkie. Ty bądź kraju panem, stolica całym zniżona kolanem, czeka na ciebie z otwartymi bramy. Witaj więc, witaj, miły hospodynie. Serca i skarby i wszystko co mamy, pod nogi twoje strumieniem popłynie. Boś już zasłużył na wdzięczność narodu, z karaniem hersztów, którzy nas uwiedli. Ci nas mękami karą miecza, głodu w mieście trzymali. A nasze zaś serca ciebie szukały, obyśmy dowiedli, że między nami żaden przeniewierca na gniew twój, wielki panie, nie zasłużył. Obyś żył długo, obyś skarbów użył, obyś nieszczęsną przyciśnionych dolą i tu przed tobą klęczących na prochu przyjął łaskawie. Chlebem cię i solą witamy, panie. Czy z tego motłochu żaden przeciwko mnie nie nosił broni? Dwóch językami walczyło po mieście, lud namawiając do boju. Gdzie oni? Pan burmistrz, kurier i pismo. Powieście obu rycerzy burmistrzów na dzwonie wieży zamkowej. Panie, w twoim łonie kamienne serce. To wreszcie na wasze prośby ułaskawiam obu. Wybić im zęby i wyłamać szczęki. Niechaj nie walczą. Więc nie ma sposobu ubłagać ciebie przez łzy ani jęki, żelazny panie nasz? Jestem kobietą. Widząc, że się cofają z przerażeniem. Cóż to? Cofnęli się jak od zarazy i znów jak wiatrem kołysane żyto biją głowami? Na twoje rozkazy czekamy. Pani, panuj z ludu wolą. Bez ludu woli. Dajcie mi chleb z solą. Posłowie, ufam drożdżom tego ciasta. Chodź tu, kostrynie. Winnam ci tak wiele, że ci połowa zdobytego miasta, połowa kraju i chleba połowa słusznie należy. Wyjmuje nóż zatruty po jednej stronie i rozcina na dwoje chleb. Wszystkim się podzielę, a serce weźmiesz całe. O, królowa! Kosztując chleb, widzi, że Kostryń także je podaną sobie połowę. Czyń, co ja czynię. Nie lękam się jadu w chlebie poddanych. Choćby miasto żyta użyli łusek żelaznego gadu, smaczną ci będzie żelazem zdobyta bułka. Jedz, proszę. Trzeba ludziom wierzyć. A teraz każcie z tryumfem uderzyć w trąby zwycięskie. Idźmy, wojownicy, do otworzonej żelazem stolicy. Wychodzi oparta na kostrynie. Za nią posłowie i lud. Scena czwarta. Sala królewska w Gneznie. Tron w głębi. Kanclerz u stóp tronu. Panowie państwa. Wawel, dziejopis. Paś, dwór. Sędziowie. Wszystko gotowe na przyjęcie pana. Zasiądźcie teraz ławy po urzędzie, przy samym tronie wodzowie i sędzie. Szafarze zboża, dolewacze dzbana, niech wszystkich razem nowy król powita. Świetne urzędzie, wieść przynoszę ważną. Nasz król, pan nowy, kobieta. Kobieta? Królem kobieta! Niech będzie odważną, jak była Wanda. Niech tak dobrą będzie, ale szczęśliwszą. Prześwietne urzędzie, królowa weszła już do bram stolicy. Każcie, niech wszystkie serca na dzwonnicy biją dzień cały, tak jak serca ludu. Wierzbiarz nie może wytłumaczyć cudu, co się ukazał dzisiaj narodowi. Lud niespokojny. Co za cud? Nad opis. Jeżeli chcecie, to go wam opowie. I w księgi wpiszę szlachetny dziejopis królów na Gneznie. Przemądry Wawelu, czy sam widziałeś? Co widziało wielu.
Mogę poświadczyć, jak świadek naoczny dnia tego ranek był po stronach mroczny. Lecz się wyjaśnił ku wschodowi słońca, więc jak widziałem prawie sam, od końca niebios, skąd błyszczy gwiazda Oriona, wyleciał, lecąc sznur żurawi biały, a na nim wisząc za śnieżne ramiona mglista niewiasta. I wszystko widziały twe własne oczy, przemądry Wawelu? Nie ja widziałem, lecz widziało wielu. Mogę poświadczyć na rzecz z mego czasu. Ja sam widziałem z goplańskiego lasu za żurawiami lecącą dziewczynę. Ta na ostatnią orszaku ptaszynę padając, białe zawiązała rączki za szyję ptaka, a głową do ziemi sypała włosów rozwite obrączki, jasne jak słońce. I tak na warkoczu, gdy promieniami rozwiał się złotymi, leżała płynąc. Trzeba dziecka oczu, aby na szmatach niebieskiego płótna obraz widziały. Co to? Ciemność smutna na tron upadła i nam na oblicza. Jak zaćmionego słońca tajemnicza zieloność. Bladzi staniemy przed panią. Okropna ciemność. Nad blaszaną banią królewskich zamków, skąd w niebo wytryska igła złocona, okropne chmurzyska wkoło się czarnym owinęły wiankiem i coraz grubsze już wiszą nad gankiem, gdzie ustawiona muzyka królewska, a cała nieba równina niebieska jakby się z jednej urągała chmury. Bijcie we dzwony! Łono ma z purpury, ognistej. Deszczu potrzeba, niech pada! Na czarnym wozie jakaś jędza blada, stu żurawiami wywieziona z piekła, wężami stado wędrujące siekła i kierowała nad zamek do chmury. Siedzi w mgle teraz, ale jęk ponury piekielnych ptaków z mgły się wydobywa. Słyszycie? Prawda? Jakiś jęk nieznany. Okropność! Niech się żaden z ław nie zrywa, a ty, strażniku, musiałeś być pijany i sam stworzyłeś wieść o czarownicy. Ja sam widziałem i lud z okolicy, i lud gnezneński. Niech żyje królowa! Balladyna wchodzi w królewskim ubiorze, w koronie. Kostren w zbroi. Lud. Pani, niech będzie poświęcona głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Przewiąż się na biodrze trzatą czystości, czoło wznieś do nieba. Daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Cóż mam uczynić? Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna, wprzódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Kostryn chwieje się i pada. Co to jest? Wódz blednie i pada? Przystępując do leżącego Kostryna. Co to się znaczy? Słabo ci? Umieram. Panie mój, drogi. Precz, jędzo trująca. Zrzućcie ją z tronu. Ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca. Co będą żyli pod nią? On w malignie. Wynieść go. Wynieść. Ciało jego stygnie. Niech lekarz jaki uzdrowi go. Za to połową kraju zapłacę. Skonał. Wynoszą ciało Kostryna. Lekarz idzie za nim. Pani, okropną, zasmucona stratą znosi ją cierpliwie. Bóg ciebie przekonał na samym wstępie u złotego tronu, że przy tych szczeblach stoi widmo zgonu i czeka na nas. Już przeszłość zamknięta w grobach. Ja sama panią tajemnicy. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta, zastawiać stoły na rynku stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawę.
Wdzięczność i sława tobie. Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu będę, czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Życie pełne trudu na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej olśniła żmija. Połowa jabłka, lecz zgniła i czarna jadem. Wyście mnie nie znali taką, jak byłam. Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, co wyznała, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Ha, jeszcze jedno. Poszukajcie ciała grafa Kirkora między gęste trupy. I na ten wzgórek, gdzie już tylko słupy brzus obrąbanych mieczami się bielą, zanieście Mary z jedwabną pościelą. Na tej pościeli przynieście śpiące zwłoki Kirkora. Niech ludu tysiące płacze przy marach tego, co z orężem poległ mym wrogiem, a był moim mężem. Zaprawdę mówię, ja po grafie wdowa. Lecz niech nie robi bajek tłum gawiedzi. Co miała wyznać, wyznała królowa. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów. Na pierwszym siedzę trybunale. Jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie gniazdo robaków. Niech się ogniem spalę. Ani mię ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej w oczach Boga być sprawiedliwą. Woźni! Sąd otwarty. Oto jest księga praw. Oto Zbawiciel na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż. Oskarżyciel. Ktoś jest. Królewski lekarz. O co sprawa? O jadotrucie. Na kim? Na kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał otruty. Kogóż posądzasz? Niech sąd szuka winnych. Zbrodniarz nieznany? Odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty. Zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyrok choćby na nieznanym i zawieszony mieć trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da nam gardło. Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze, niedosiągnieni. Takich Bóg ukaże, do ciebie ziemski wyrok dać należy, szczero sumienny. Cóż wyrzekły prawa? Jeżeli który ze szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa, równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni... Dosyć. Sądź, królowo. Niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia. Skończmy. Otrawiciel winien jest śmierci. Na zamkowym progu otrąbić wyrok. A jeżeli mściciel kat nie wypełni, zostawiamy Bogu. Wchodzi Filon z nożem i z dzbankiem malin, ubrany w kwiaty. Cień tego, czym byłem. O smutki! Wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią. Jako niezabudki trącane ciągle od płynącej rzeki, znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali. Tak ja, bity falą płynących smutków, we łzach i w niespaniu ulgę znajduję. Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człeka mowy. Tłumacz się jaśniej. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Niechaj z tego dzbanka wypłynie nowy Eurota z płaczu. Niech zaprowadzi smutnego kochanka falą przejrzystą do kochanki grobu. A ja mu powiem, strumyku tułaczu, dzięki ci wieczne. W grobie dla nas obu będzie spoczynek i cichości morze. Przebacz, Apollo, promienisty Boże, że łzy przyszedłem przed ludźmi wylewać i smutek z nimi łamać jako chleby. Przychodzę ludziom smutną pieśń wyśpiewać.
Przyszedłem jako Orfeusz Wereby, prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało zakrwawione tym nożem. Patrzcie, oto na tym dzbanku znalazłem martwą, o wiosny poranku, zabitą nożem. W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach. Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi za skarżeniem. Pani, sąd winien śledzić do ostatka, ani pogardzać smutnym psa na kogo wyciem, więc że, pasterzu, rozstała się z życiem twoja małżonka i znalazłeś ciało nożem przebite? Kiedy się to stało? 3 razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apollinem. Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe. Parki niełaskawe przecięły srebrną nitkę jej żywota. Może też z nieba, jaka gwiazda złota, pozazdrościła mej kochance blasku w oczach i oczom zawrzeć się kazała. Gdzież ją znalazłeś? W dumającym lasku, pod cieniem wierzby rozpłakanej spała, snem nieprzespanym. Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych. Radź się sumienia. A jak sądzą prawa? Za śmierć chcą śmierci. Z tych pozabijanych nie będziemy mieli prochu ani ćwierci. Wydaj sumienny sąd. Winna jest śmierci. Winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Sądzę, jak sądzę. Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Wchodzi ślepa wdowa, matka Balladyny. Ktoś ty jest? Wdowa. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Niechaj ona sądzi. Miałam 2 córki. Stara, biedna wdowa żywiła obie. Jak to często błądzi człowiek na ziemi, czekając pociechy. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy, niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądźże ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafa, bo gdajbym skonała, jeśli ja kłamię, graf ją wziął za żonę. Królowo moja, bogdaj ci koronę, Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce, osądź. W tej drugiej córce jak w makówce było rozumu. Graf ją kochał bardzo, ale ja matka kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku już służalce gardzą biedną staruszką. Cierpię do ostatka wzgardą służalców. Grób był dla mnie blisko. Aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. A, córko, mówię, bądźże ty litością dla starej matki, co już bliska trumny. Była noc straszna i deszcz i pioruny, pioruny i deszcz i ciemno i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze, w noc i w pioruny i w burzę i jeszcze głodną kazała. Niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy. Głodną wypędzić z podwórca do lasu. Wiatr mnie poniósł załachmany, piorun wypalił oczy, o różany mój królu, złoty mój panie, litości. Pani, ty milczysz? Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa. Przecież nie śmiercią. Lechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj cię księga naszych praw oświeci, czytaj. I czytaj we własnym sumieniu. A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, a kat ją ukaże.
chociażby z pierwszym grafem państwo w parze los ją powiązał, powiedz grafa miano i córki imię, a prawa dostaną przez mury zamku jej serca i głowy. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy, żegnaj królowo, ja wracam do boru, będę żyć rosą. Podług ustaw toru, kto za nią skargę odstąpić nie może, wyznaj. Nie, nie, nie. Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze, cóż, wyznaj, stara. Nie, panie. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy. Ona niewinna. Wziąć ją na tortury. Królowo moja, zlituj się. Ja stara. Ja bym być mogła matką twoją. Boże, ty nic nie mówisz? Nic? To jakaś mara straszna na tronie, więc ja się położę na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam odpuści. Wygadasz w boleści. Panie mój, jasny panie, i u ciebie żelazne serce. Praw się trzymam treści, a za to niech mię wielki Bóg obwini, lud uniewinni, a ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. To krzyczy stara kobieta. I nic nie wydała? Nic. Poczekajmy. Z mego teraz ciała kat zrobi sercu torturę. Rozciąga wody. Już zdjęta z żelaznego drąga. Już. Powiedziała co w bolach? Umarła. Umarła, mówisz? Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła. A patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha. Każda kosteczka wywiędła i sucha, przez rozciągniętą skórę wyglądała, prosząc o litość. I nic nie wydała? Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierć kościana. I w obu dołkach stoją łzy. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie. Nie. To czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia, czego warta córa, dla której matka taką śmiercią kona. Wy ją osądźcie. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Osądź! Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu. Pociąć ją na ćwierci! Radź się sumienia i sądź. Winna śmierci. Piorun spada i zabija królowę. Wszyscy przerażeni. Król, kobieta piorunem boskim zastrzelony, zamiast w koronacyjne bić, w pogrzebu dzwony. Dziejopis Wawel! Wawel, narodu dziejopis! Prześwietna publiczności, oto mój Skoropis zaczął rzecz wydarzoną wpisywać do kronik. Przerwaliście mi pracę. Czyjże jesteś stronnik? Jestem sędzia bezstronny i naoczny świadek. Jakżeś ty, piorunowy, opisał przypadek? Powiedz! Myśmy widzieli rzecz całą do końca! Z ziarnka piasku dojść można do obrotu słońca, zaciekając się w rzeczy wydarzonej jądrze. Królowa jak Salomon panowała mądrze, więc musiała być mądrą przy mądrości cnota. Panie Wawel, za prędka twych sądów szczodrota było za kulisami stać od pierwszej sceny. Komponowałem w ten czas nad popielem treny. Cóż o rodzie królowej! Z historycznych szczytów patrząc, ród jej prowadzę z kraju obotrytów, którzy mięsa nie jedzą,
choć jeden uczonek mieni, że pochodzi z kraju Amazonek. Ale ja mu zarzucam fałsz w kroniki nocie i dowodzę dowodem i topię go w błocie. Obaczycie go piórem zabitego w trunie. Cóż powiadasz na piorun? Sądzę o piorunie, że kiedy burza bije, trzeba bić we dzwony, że gałązka laurowa lepsza od korony, bo w laur piorun nie bije ani głowie szkodzi. Czy jesteś tego pewny? Ten, co w laurach chodzi, autor niniejszej sztuki, słusznie wam opowie, że odkąd nosi wieniec laurowy na głowie, piorun weń nie uderzył. Pochlebiasz, mój łysy, i królom, i poetom, idź precz za kulisy.